Шкул ачисен ҫуллахи кану тапхӑрӗн ҫурри иртсе те кайрӗ. Вӗренӳ ҫурчӗсенче вара ҫӑвӗпех хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫӗнӗ вӗренӳ тапхӑрне хатӗрленме Чӑваш Ен хыснинчен 845 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗ тӗлне пур ӗҫе те вӗҫлемелле. Вӗсем еплерех пынипе паян правительство канашлӑвӗнче тишкерчӗҫ. Ятарлӑ комиссисем тепӗр вунӑ кунтанах шкулсене тӗрӗслеме пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Александр Иванов каланӑ тӑрӑх, кӑҫал 68 пӗлӳ ҫуртне тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ҫӗнӗ шкулсем тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал ҫичӗ объекта реконструкцилеме тата ҫӗнӗрен хута яма палӑртнӑ. Шупашкарти кадетсен шкулӗ те ҫав шутра. Объект ҫав тери пысӑк пулӗ, харӑсах 400 ачана вырнаҫтарма май килӗ. Яваплӑха шута илсе халӗ унта кашни кун тенӗ пекех правительство шайӗнчи канашлу ирттереҫҫӗ. Ӗҫсем вӑхӑтлӑ пурнӑҫланса пыраҫҫӗ, нимӗнле кӑлтӑк та ҫук, тесе ҫирӗплетрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Патӑрьелпе Комсомольски, Елчӗкпе Ҫӗрпӳ районӗсенче кайӑк-кӗшӗк сикекен чирпе аптранине пӗлтернӗччӗ эпир. Паян ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов чӑх-чӗп грипӗ евӗрлӗ тӗслӗхсем Йӗпреҫре, Хӗрлӗ Чутайӗнче те пуррине палӑртрӗ. Эппин, ыттисен те сыхӑ пулмалла. Специалистсем паракан сӗнӳсене тӗплӗн пурнӑҫламалла. Чӑх-чӗпе ятарласа ӗрчетекен шанчӑклӑ хуҫалӑхсенче кӑна туянмалла. Иккӗленӳ таврашӗ пулсан е кайӑк-кӗшӗк вилес-тӗк ҫийӗнчех ветеринарсене хыпарламалла. Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура пенсие тухас тапхӑра улшӑнусем кӗртессине те сӳтсе яврӗҫ. Республика ертӳҫи ҫӗнӗ йӗрке пенсионерсен ирӗкӗсене хӳтӗлеме тата пулас пенсионерсене халиччен пысӑкрах укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерме май парасса каларӗ. Халӗ Раҫҫей Правительстви сӗннӗ саккун проектне регионсенче сӳтсе яваҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫак тӗллевпе утӑ уйӑхӗн 17-мӗшӗнче черетсӗр сессие пухӑнаҫҫӗ.